Республикадағы паза хонҷы Хызылчар крайындағы техниканаң айғасчатхан чайаачылар Ағбанда пазох кӧзідіг марығларын иртіргеннер. Аны республикадағы хоза ӱгредіг пирҷең учреждениенің тоғынҷылары паза Хакасиядағы технический институттың учёныйлары ӱгренҷілернең студенттерні инженерия паза техника саринаң істезіг тоғыстарынар тартар ӱчӱн чыл сай иртірерге кӱстенчелер. Таныхтир кирек, пу кӱстеніс тикке ле парбинча. Кибірліг кӧзідіг марығда амды кічіг палалардаң пасти улуғларға теере аралазарға кӱстенчелер. Кӧзідімге, Ағбандағы 20-ҷі школаның ӱгренҷілері хаҷаннаң чаа техниказын пӱдір парчалар. Пӱӱл олар пістің паза немецтернің танктарының бронетранспортёрларын тимнеп килгеннер. Посвящённый, тигі, 75 чылға Илбек Адалығ чааға. А пістің модельдер Курский дуганың эпизодтары и чаа техникалары. Пии аймааның Куйбышев аалдағы ортымах школада, тізең, авиамоделирование тиліпче. Мындағылар кӧзідіг марығға Як-12 самолёттың македін сығарғаннар. Турчадаң андағох модельлерні кизер позыдарға пӧгін пар. Пасхазын анда сағынчабыс радиоуправляемый тізерге аны. А материаллар, радиоэлектрониканы заказ полысхабыс. Кӧзі ам комплектовка килче, запчастьтары, комплектующий узеллары. А хаҷан прай комплектование пол полза, анаң самолёттары кӧрібіс, хайди учуғар. Марығ кӧзідіглердең пасха, мында идӧк кічіг частығларға секциялар тоғынғаннар. Оларның пірсі «Ойнап ала ӱгренчебіс» тіп адалған. Хайзында кічіг устар роботтарны тоғысха кирек тиріглерні чыып турғаннар. Чарғыҷылар оларға даа алынҷа палығ пиргеннер. Иди 4 частығ Никита Миронов грузтар кӧдірҷең платформа чыып алтыр. Че компьютер программазы уйан полып, аның тоғынҷаң тирі харчыхтарны кӧдір полбаан. Чыылысхан чонның хайиин идӧк биологияда тузаланчатхан тиріглернең технологиялар тартханнар. Мындағы микроскопнаң препараттарны промышленностьта даа тузаланарға чарир полар. Хай пірее идінҷектер мыны піле тура пеер ӱнетін алапчаттырлар.